11 listopada to Dzień Niepodległej Polski. Przez 123 lata pięć pokoleń Polaków walczyło w powstaniach, krzewiło ducha polskości, opierało się germanizacji i rusyfikacji po to, żeby Polska była Polską, która skreślona z map Europy i świata w 1918 roku zaistniała na niej ponownie. To im zawdzięczamy wolność, poczucie dumy narodowej, polski język w szkołach, możliwość pielęgnowania polskiej tradycji. Dziś wolna ojczyzna oczekuje tego, co najważniejsze – pamięci o ich wielkich synach i miłości do ziemi ojczystej. Posłuchajmy poezji o Polsce. Maria Konopnicka, Ojczyzna moja. Ojczyzna moja, to ta ziemia droga, gdziem ujrzał słońce i gdziem poznał Boga, gdzie ojce, bracia i gdzie matka miła, w polskiej niemowie pacierza uczyła. Ojczyzna moja, to wioski i miasta, wśród pól lechnickich sadzone od piasta, to rzeki, lasy, kwietne niwy, łąki, gdzie pieśń nadziei śpiewają skowronki. Ojczyzna moja, to praojców sława, szczerbiec chrobrego, cecorska buława, to duch rycerski, szlachetny, a męski, to nasze wielkie zwycięstwa i klęski. Ojczyzna moja, to te ciche pola, które od wieków zdeptała niewola, to te kurhany, te smętne mogiły, co jej swobody obrońcy przykryły. Ojczyzna moja, to ten duch narodu, co żuje cudem wśród głodu i chłodu. To ta nadzieja, co się w sercach kwieci, pracą u ojców, a pioską u dzieci. Marcin Wolski, Niepodległość. Spośród słów używanych nieczęsto, tłumnie dzisiaj na place wybiegło słowo piękne jak honor i męstwo. Słowo, które brzmi niepodległość. Niepodległość to brąz na cokołach, lecz na co dzień, mówiąc po prostu, polski dom, polski las, polska szkoła, polska władza i polski kościół. Ono znaczy bez strachu spać. Ono znaczy spokojnie się budzić, kochać, śmiać się i pewnie trwać. W wolnym kraju, wśród wolnych ludzi. Hanna Łochocka. Słowa ojczyste. A w tej naszej ojczyźnie wiatr piosenkę nam gwiszcze, szumią kłosy i brzozy i sosny. Lecz najmilszym w niej dźwiękiem polska mowa brzmi pięknie. Słowa, które z tej ziemi wyrosły. Na dzień dobry co rano, na wieczorne dobranoc są przy tobie, dopóki nie uśniesz. Niech śpiewają i płyną nad rodzinną krainą, niech w niej mieszka i spokój, i uśmiech. Ludwik Wiśniewski, 11 listopada. Dzisiaj wielka jest rocznica, 11 listopada. Tym, co zmarli za ojczyznę, hołd wdzięczności Polska składa. Im to bowiem zawdzięczamy wolność, polską mowę w szkole i że tylko z ksiąg historii poznajemy dziś niewolę. Uroczyście biją dzwony, w mieście flagi rozwinięto i me serce się raduje, że obchodzę polskie święto. Janusz Szczepkowski, opowiedz nam ojczyzno. Opowiedz nam, moja ojczyzno, jak matka dzieciom ciekawym o latach znaczonych blizną, na wiekach chwały i sławy. O wojnach Mieszka nam powiedz, o słupach nad Odrą stawianych.
niech niesie Twoją opowieść wiatr halny i morskie szkwały. Matczynej ucz nas miłości, jak ojciec w życie wprowadzaj. Nie żałuj serdecznej troski, za trudy szczodrze nagradzaj. Biel śniegu i żar czerwieni i orły dumne piastowskie to wieczne symbole tej ziemi najbliższe sercu po polskiej. Wytłumacz nam, tak jak umiesz, skąd czerwień i biel sztandarów. Niech ludzie żyją tu w dumie, że taki wydał ich naród.